Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammod Shakir Arkani. Aijja onorar muúntu kessú beci ferecani loi aiccí. Añárar koumor hál haliyot loiyóre. Añárar koume buzíyore keno buzér, gura fuain ó no, dud háde yó no, ar bou no sinér de yó no, thiañ no sinér de yó no, bou cúndor no sinér de yó no. Añárar koumor hálot endilla ói giyói goi. Yiánor mazé ekkán ferecani loi aiccí. Añí onoráre 1 minit 29 sekend ekkán hotá fúnaiyum. Añárar Rohingya koumor maa boinaindor hálot. Tóile añára onorá fottí ekzone ín saiyóre óile nizoré nize bonibólla, nizoré nize gom ói zaibálla goi añára kucíc gorí. Acá gorí fúni sai. Giya 8 tarík, 7 mac, 2024-ot añára Busidongor manúic, Mog bagi, añárar beca beci zulum goré, gór bari fura di félaiye, añár fua uggwá nizaiyóre zogora di félaiye, félai nigiyói. Te inor zolani añára cúni fari mura goillé goi, ei hotá gin añára fura duniyattú bisar sai. Añára Busidongor manúic, añára háile no fariyóre, Mog bagi añáráre zoladde, iye zoladde, añára berabá dóri loi giyé goi, berabár hóbor nai. Te guri gari fuain híbille duk fai, háile no fari. Te don doulot tin accíl, ze jinis tin accíl, ze jinis beggún kul hal tará dóri loi giyé goi, loi giyé goi. Te añára háile no fari, tuáñra fura duniyare kabir bisar dibálla sai, sai diya. Añára fura gara fuain híbille duk fai, mura goillé. Mog bagi añár berabá dóri loi giyé. Te añára háile no fari, añárattú ebe no cúkiye nai. Te añára ere mura goillé goi, te tuáñra fura duniyattú beggúnottú bisar sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Busidongor, añáre Mog bagi dóri loi giyé goi. Teramor modde, teramottú añí suguri neli giyé, aró beci beci maiyafuain ókkol asé. Suguri ore añí mura goillé goi, fura duniyattú, fura duniyattú bisar sai diya. Cúkuriya báiyain, onorá tó fúni faijjó, fúinno yó, añí yó fúinni. Onorá tó keén laiggé? Añáttu gom no lage e lomborot, honnán añára Rohingya koumottú añárar bóinainune bisar saádde tolla. Añára Rohingya koume, Rohingya koume añára hondilla gorí bisar goríyum. Ar duniyaiwalaye hondilla gorí bisar goríbo. Añára Rohingya koumottú bisar soón no. Bái, eénle boddari, ó bóinain. Hoó foredde, ó bóinain, ó báiyain, ó bodda ókkol. Tuáñra Arkanor mazé ki saái roiyó de? Tuáñra añárar bodola loó bái. Tuáñra añáráre zulúm gorédde inor bodola loó. Añáráttu ziín niki freedom fighter ókkol asó, añáráttu ziín niki hátiyar dóri asó, iín beggúne añárár bodola loó bái. Yían hoó bútore. Dóri dóri hoó foribó ehón. Kiyólla? Dóri dóri hoó foredde. Eçé añárar kessú kessú báiyain de ek lomborot gollotot táigiyoi. Ettefak óiye, ettefak óiye, ettefak óiye, ettefak óiye hoi. Guijjattú haçi diyóre balu dafai di, faní diyóre tíya gará raké. Íba nize nize mori giyói de hoban. Hotá buzí faijjó né? Añárar koumor bútore endilla hodin ziníc asé. E ziníc iínolla bóli añáráttu dóri dóri hoó foribó duniyaire. Duniyaye zane fán. Honnín golot, honnín sóiyi. Hotá buzí faijjó né? Aziya Busidongor hárittún maiyafuain Mog bagiye gáñthi ma loigiyói. Yar age militariye loigiyói, militariye terama ma loigiyói. Iín aijjó foijjonto ai no fare. Hotá buzí faijjó né? Aijjó foijjonto ai no fare. Ehón Mog bagiye loigiyói. Ítara enjoy gorér. Toóu tarattún, tará ehón Háram hálal no sine de tolla buli ítara endilla gorí farer. Ar noóile añára yó gorí faittám. Añára zodi háram hálal zodi no sintam buli, añára yó gorí faittám. Añáráre Allaye ekkán sofot diyé de yián beci dhoóñr aijjó age sofor yián. Añára sofor yián loi añára kúnor bodola kún loi no farir, mairor bodola mair loi no farir, gailor bodola gail loi no farir, zenar bodola zena loi no farir, zena gorí no farir. Saiye. Allar Rosul razi óde éen goríyoré kotol gorá foille kotol, mara foille mara, haça foille haça. Éen goríyoré Allar Rosul razi óde éen goríyoré añáráttu gorá foredde yíanolla buli añáráttu ekkána cómoi za. Allah hoódde tuáñra aste aste goró. Ducmon ókkolóttun duñitte, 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 duñitte bol fore fán. Duñitte, duñitte bol fore fán. Afosor mazé e Mog, Borma, Yahudi, Nosara iín afosor mazé miti zaibogói. Mor maa boinain, mor báiyain, onora eddur ferecani no óiyo. Ókkol decór mazé endilla zulúm háiye, zulúm há fore. Añárar dháhor dec Bangladecór mazé, Bangladec sádin óibar agottún, añárar maa boinain de, Bangladecór maa boinain, hodún maa boinaindor ijjot lut ói giyói. Hodún maa boinain mori giyé goi. Hodún maa boinain hóikkattú hóikka giyói. Mane, tóile Folostinor só hodún maa boinain hondilla hondilla dorbodor ói giyói. Tóile endilla endilla, endilla endilla hodún torika asé, rul asé. Endilla ói táke. Añára maa boinain, añára Ruáingga koumor maa boinain ókkol, onora ferecani ek fúça dó no óiyo. Allaye kún, añára Ruáingga koumor kún zodi Arkanor zominot foijjé dé zodi óile, añárar dec yián hone kiyé añárattú hátottú sínai loi no faribó. Añárar lou foijjé dé tolla, añárar kún foijjé dé tolla Arkanor zominot. Házar házar maa boinaindor, házar házar murubbi ókkolor, házar házar alem ulama ókkolor Arkanor zominor mazé kún ókkol louwor sóra boinníl, sóra boinníyo. Aziya endilla Arkanor zomin Yahudi Nasarar átot táibo, zibonot uddá no táibo. Allaye iín añára Ruáingga koumor diloré mafi saádde, hoçoilla gorí mafi saiyó. Yiánoré añára biccác gorón, añárar iman óibo. Te yíanolla bóli añárar báiyain ziín niki Bangladecór muhájir kemot ar zonottún, ar zone añáráre modot gorédde, íin hái háiyoré, dhoilla bodhoilla gal ókkol marir, ettefak óir, galottú ene ikká gorí hoóir, lidar, nizoré nize lidar, nizoré nize ettefak, íin gorédde íine video yíanoré ekkíni follow gorí saiyó. Zodi aññí uggúa musolman óiyoré, aññí uggúa musolman óiyoré, añárar maa boinain, añár musolmanor maiyafua, zodi Yahudi Nasaraye zulum goijjé dé zodi óile, añáttu zodi ekkíni gorí óile, gaa lou fállai no uçé dé zodi óile, añáre yó doiyos kuwa foribó. Yá yó añára beggún doiyos né náki ki? Añára doiyos óiyi. Etolla bóli añárattú gaa sam no fál dedde, gaa lou no fál dedde. Añárattú zodi gaa lou fál dito bóli, fura Ruáingga koumor nojuwan bura, maa boinain, beggún Arkanor zominot zaiyóre hátiyar dóitto. Ar zonor decór mazé hórat hái háiyoré gal no maitto, activist no kuwalaito. Ar zonor háñsor mazé activist no kuwalaito. Hotá buijjó né? Toi yíanolla hoóidde, mor bazi ókkol, añára activist no kuwalaiyóre, añárattún gairot foidai gorí, añárar gairot añára foidai goríyoré, añárar maa boinaindor bodola iín añára nizoré nize loigói. Aziya ARSA-r mujahide loibó háliga. Añára sai tákiyum, Eén no. Añárattúno zodi suafor baki bointo mone hoilé, añárattúno decór uggúa muktijuddór uggúa sóinno bointo mone hoilé, hámaka añárattúno éçe zaiyóre dola óile uggúa mara goi foribó. Dola óile uggúa mara goi foribó. ARSAr jamaate mujahede decoré larái goríyore rokká gorédde. Dec salaibó de arekzone, decoré banaibó de arekzone. Mane, uitará ki táibo de, muktijuddór sóinno ókkol táibo de. No ítara militeri táibo, no senabahini táibo, no fulic táibo, ítara honó kessú no táibo. Óito fare ítara senabahini táibo. Toi endilla endilla hodin, ya, ítara honó raza boni no faribó, ítara honó montiri boni no faribó, ítara honó ukil ministar boni no faribó. Faribó né báiyain? No faribó. Ude zan mal diyóre rokká gorédde ítara. Ítarattú ar honó ham nái. Ítara rokká goríyore ar zonoré gosái don. Ó dec salai faribá de manúic, aiyó. Ó decór laikká manúic, aiyó. Decór sóoli zaníba de, decór kanun kaida buwái zaníba de, endilla manúic ókkol aiyó, montú, eén hoiyóre gosái dibou de. Añára Rohingya koumottú iín matamma nái de tolla bóli, aziya añárattún edin duk fa foribó. Zodi añárattú zodi matamma knowledge yián zodi tákito, kela gasór mure hoiya ókkolóttun, hosur bor, gereni hosur bor gañtta hoiya ókkolóttun, añárattún, añára Rohingya koumor endilla, endilla seder beder háiye de koum inottún, zodi añárattú matár demak yián zodi tákito, aziya añárattún edún thanathani, uitaré loi uitaré marir, uitaré loi uitaré marir, uitaré attack gorir, uitaré attack gorir, añárattú ín gorá no foitto. Añára zodi buzítam bóli, no buzódde tolla bóli añárattú tuáñraré attack gorá foredde. Buzíta bóli añárattú gali gulac gorá no foitto. Añára zeddúr buzír, eddúr zodi onorá buzíta, añáráre yían cíkaita. Añára no buzídde yían tuáñrattú cíkitam, tuáñra no buzódde yían añárattú, añára cíkaitam. Eén gorí zodi Rohingya koum zodi, añára zodi ettefak óitam, bonitam bóli Rohingya koum, añárattú etodin no lagito. Ar edún manúic hói hóti no óito, edún maa bóinainde genocide no háito. Ehón añárar maa bóinaindor hotá fúnile nizoré nize foran át golai di neelaiyóre za mori zaibói. Ekkán kulsára doriyar mazé aññí zodi zaiyóre añáttu gairot beci óiye bóli aññí dola uggúa mari diyóre, dola uggúa mariyóre faida asé né? Faida nái né? Añára zodi 10 bái miliyóre zodi zaika, añára 40 lak, 50 lak así, entún 30 lak zaiye na, 20 lak zaiye na. Toi ere ham óibo de. Te añára onora eéngoríyore botolor meçá sára, meçá sára botolor honó kissúr dam nái de, yían yó añára meçá sára botol óiye. Étolla bóli añárar honó mikká dam nái de. Añáráttu zodi botolor meçá tákito, añáráre honíkiye elai dholai no faitto. Añára meçá sára botol. Botol hoilé yó añára hodún maincé guccá ói zaiyum, háli botol eri. Te étolla hoidde mor báiyain, añára onora beci gairot gorí. Ude ARSA jomate maribó, añára yían loi no táki. Eçé ar gune no maribó, no maribó, aññí sóngori hoi faijjum, in gal baijjar de. In ARSAre hótom gorí Mogore fún lagai dibolla bori de. Ar gune hono maribó de no. Ar gune hono hoijja goríbo de no. Ar gune hoijja no gore ya bole. Ó ice cream subo de. Hotá buzí faijjó né? Ar oinno fatiye no maribó yó, no dóribo yó. Ítara ice cream subo de. Te étolla ARSA jomator fúañti añára nojuwan ziín niki gairot ola así, íin beggún ekkule zaigói Arkanor zobinot. Bangladecór mazé honó party nái. Bangladecór mazé asé de iín goru sur, dhaháit, gór dhaháiti goríya, rasta dhaháiti goríya, garí dhaháiti goríya, endilla endilla. Hotá buzí faijjó né? Maincór fokot maru, endilla gín asé de. Eçé Bangladecór mazé party nái. Ruáingga koumor bútore ziín niki party nam diyé, iín fokot maru, gór dhaháiti goríya, dhála dhaháiti goríya, garí dhaháiti goríya, bút dhaháiti goríya. Eçé zedún niki party asé edún. Bangladecór am pablike nobuzé de, goru baijjá baijjá to rasta rasta, ódode iín eçé party no kólaito. Háir, tarar kuwaice tara. Cúkuriya, onora eddur óile buzí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yían Allah beca beci cúkuriya. Ar muntú nai ene video ko saite mone hoile, añárar channel ore subscribe, like, share kol gorí rakíba.